Ragazzi ma le mp5 ma stiamo scherzando Aspetta aspetta panni aspetta panni cazzo zitta Ragazzi ma è più forte dell'automato ma ditemi che è un troll No no quartetti perché sennò è facile cioè due coppie fight lo vince Almeno così c'è un po' più di pepe Problema del chilo a parte che l'ho messo con ranger eh Perché io l'ho fatto come lo usavo proprio io ai tempi Quindi col ranger non col commando Ci provo ragazzi Dobbiamo subito fare l'oddia panni subito Beh qui direi airfield o pick No airfield vanno ad airfield vanno ad airfield Andiamo allai vero Dovamo fightare allo start prendere i soldi e fare lo shop subito Ci si prova raga Ok sono andati alla cappella al glande occhio Ma io cristo santo trovo solo pistole Soldi dobbiamo trovare per fare l'oddia Dove la ruba Mamma mia ragazzi Cioè io No ma non mi ha neanche dato la kill Porco diaz Ma raga che scandalo Sto gioco di merda ho Due kill scammate incredibilmente Faccio il gula che arriva da te Ho trovato tre pistole e un pompa nella strada io Non so dove Mi dimmergo Scandalo ragazzi Allora sono due partite che trovo solo pistole e pompa Valuta te Prova a prendere la taglia Che se magari la facciamo ci dà soldi E riusciamo a fare il loadout Oh mio dio che culo un mp Sono morto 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 Mi sta avverando Mi sta avverando Mi prende dalla torre Bo Ma quanto pare si Dovevo venire Vabbè ragazzi Minchia diretto Ah ok Pensavo tu avesse anche confermato Minchia Ha preso il cavo uno panni Tanto tre volte ma capirai Cioè ho il dp verde Le palle sono cadute Questa era proprio una bella partita Di merda Non so cosa dire Non so con quale divinità prendere Cioè Pic proviamo Facciamo i soldi in due secondi Se dobbiamo fare soldi veloci Panni abbiamo l'odd C'è un botto di luzzo Abbiamo i soldi Abbiamo i soldi Abbiamo i soldi Io sbaglio Mamma mia Quanto lagga Non resi Vai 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 Fatti tutti Possiamo fare l'odd Da me? Ragazzi ma l'MP5 Ma stiamo scherzando? Oh Olè Altra bella kiss Scammata e si gode Ma ma raga Ma che cazzo di sciolte tira? C'è parla che dice Che devi usare Lo scatto d'automatico Parà Leccami una palla E poi anche l'altra Per favore Aspetta aspetta Panni Aspetta Panni cazzo Zitta Cosa è successo Panni Ragazzi ma è più forte dell'automato Ma ditemi che è un troll Raga Ma è un troll No è un troll ragazzi È un troll Panni Il chilo Ti prego prova il chilo Cioè raga Il time to kill è più basso Allora Ascoltami Ma c'è una cosa che Probabilmente voleva scrivere Dico Where are you from O roba del genere A un certo punto scrive Do you live Ma ragazzi No no Panni Cosa è che gli ha detto? Ha scritto Do you live Mi sento male Mi giuro Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Da avanti Ragazzi Sono scioccato Panni Il time to kill Del chilo È la metà Dell'automato Ne non sto scherzando Sono scioccato Questo ci ha portato Il chilo Ti ha portato il chilo Panni No provalo Ti prego Sono serio Provalo perché non ha senso È buildato giusto Ragazzi Ho 15 bombe 62 left Col chilo L'obiettivo era farne 20 Siamo a 15 Dai Mi faccio una domanda Qualcuno è mai morto Dalla bomba nebula? No sono morto io Sono morto io Ragazzi Sto per far commuovere La chat Ma comunque Io non capisco Se l'hanno baffato Secondo te perché È così forte? Qual è che può essere La motivazione? Sto facendo Minchia Cavallino Non ci credo E da onde ti è berro? Garage Garage Dentro il garage Sono morto No sono morto Panni Dio povero Ah c'è il gulag Ok Sì sì Adesso sto Un minuto e trenta Non fare un cazzo Ok Dai cazzo Dai Perché ridi Minchia Panni Cioè Ti chiamo dolcezza Fa ridere Minchia Vabbè Oh a quanto pare Raga Essere un gentiluomo Fa ridere Non va più di moda Essere un gentiluomo Minchia Baby Cosa ti devo dire Vabbè Vai C'ho da me C'ho da me C'ho da me C'ho da me Sopra da me Sopra da me Sopra da me Qua c'è questo Se vuoi Va Non ti agodo Fimma nientato Simba Simba Hai trovato Mufasa Coglione È arrivato Mufasa No scherzo Questo è bravo Raga Questa cosa va bene Prima mi ha shotato male Grazie baby Vieni No ma prenditene anche te No dolcezza Prenditi i soldi No sono serio Prenditeli Non mi chiamare così Perché mi fa ridere Non putti in qua Cioè questi te li fai Poi le 20 bombe No ho capito Vabbè ma sti cazzi Ma voglio vincere la partita C'era un botto di gente di qua Pannù Vabbè arrivo col cavo Dai arrivo col cavo Se vuoi Dov'è che sei bambola Dai però ti prego Non ce la faccio Ma a terra Mi buscia Bambolina occhio Devo cambiare assolutamente Sarma Ti prego Ce la carabiniamo No no Panni tu devi provare Questo chino Fino di me Non ha senso Cioè che poi Io non capisco Cioè si lamentano Non ci sono più Ragazzi di una volta Minchia ti chiamo Ti chiamo comunque Dolcezza Bambola Che Allora ridi Prendi per il culo Va bene Va bene Va bene Poi preferiscono Para Che non ho ancora capito Perché raga Lo chiamano greenwood Dalle sue parti Boh Vabbè Dov'è fantastica Questo Letteralmente 60 golpi L'ho craccato Eh vabbè Se spari storto Panni Anche Robby Non capisce perché Fa tanto danno E pochi kill Poi non so se è mai Riuscito Sono morto Oh merda Mi sono incastrato Vai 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 Non si preoccupare L'ho itato bianco Tipo 40 volte Eh allora non si può andare Di qua niente Niente Giriamo Giriamo di qua Vieni Brava fragolina Vieni bambolina Prendi il lodi Prendi il lodi qua Se vuoi Da me Da me C'è che culo Raga io non capisco Com'è possibile Che l'MP5 Dia meno colpi Da veramente Ragazzi Meno colpi Della cosa lì Della Wellgon Si sparano Non mi cagasse il cazzo Quello sopra Chissà questo Quando vedrà Che è stato ucciso Dal chilo Fatto uno Qualcuno diceva Che dopo i 60 metri Non faceva più danno Raga questo Dite che la pensa Anche lui così C'è ancora quel cecchino Che mi sta holdando Come se fossi L'ultima bomba Sul pianeta Sto cercando Di fargli tutto il giretto Lo vedo Lo vedo Aaaaaa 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 A questo gli faccio Il giro dell'oca Madonna ragazzi Ma che cazzo Conferma sempre Brava Conferma Conferma Panni Dov'è l'ultimo Dov'è l'ultimo Ok ce l'hai dietro Scappa Ti pusha uno Quello sopra Quello sopra Quello sopra Sì Soca Godo cazzo Minchia brutto sto gameplay ragazzi Kilo mp5 Roba da cineteca Minchia trottolina Te lo giuro Hai fatto il panico Ma perché ridi Oh bichia Va beh Allora non lo so Va beh Quanto pare Farà ridere Che ti devo dire Non lo so Trottolina Trottolina 41 bombette raga